badan de untur nan mande acok papasan nan ayah badannya juo bila buyuang kapulan mandanga kabanan tibo raso hati indah api cayong ayah baik untuk salamonyo tatagun di tengah laman katiko denailah pulang saku lili yang kurang larang ayah mato jatuh badai bisa tangi di rumah gadang dan di bau ayah ndak basuaro lagi tongga tuo kini latapan junjungan kami lah hilang oh Tuhan tolong tabakan kisah tangi tolong antoan tampekkanlah ayah di Sarugogo. Lah lare badan de untur nan mande acok papasan nan ayah badannya juo bila buyuang kapulan mandanga kabanan tibo raso hati indah api cayong ayah baik untuk salamonyo tatagun di tengah laman katiko denailah pulang saku lili yang kurang larang ayah mato jatuh badai bisa tangi di rumah gadang dan di bau ayah ndak basuaro lagi tongga tuo kini latapan junjungan kami lah hilang oh Tuhan tolong tabakan kisah tangi